isi big breaking news langpon-ik tha. West Bengal lapen Bangladesh alongri along tomon arve mate Remal cyclone kevangji angring thepik. Lasonsi non barla apor ahut hagor mate langroi akung kedo arat atum kachere akenangsot binonglo. West Bengal, Bangladesh lapen Assam alongri along sitame tomon arve mate Remal cyclone kevangji angring thepik. Lasonsi Nijang Karbi Anglong along sitame tomon arve mate Remal cyclone kevangji angring thepik pusi IMD atum ahin pen than pachinipon. Tomon abang kilometer 20 an ajak tomon arve theji lapen ghonta 24 an tomon arve jangji pusi than paklarpon. Lasi Nijang Karbi Anglong along kedo arat do-an aphan sitame DDMA, District Commissioner cum Chairperson atum pen than pachinipon.